A dwi am ddarllen chydig adnodau ein harwain ni mewn gweddi. Ioan 14, adnod 15 ymlaen chydig bach. Os ydych yn fy ngharu, fe gadwch fy ngorchmynion ni, ac fe ofyna finnau i'm tad, ac fe rif ef i chi eiriolwr arall, i fod gyda chi am byth, ysbryd y gwirionedd. Ni all y byd ei dderbyn ef, am nad yw'r byd yn ei weld nac yn ei adnabod ef. Yr ydych chi yn ei adnabod, oherwydd gyda chi y mae'n aros, ac yno chi y bydd. Ni adawaf chi'n amddifad, fe ddof yn ôl atoch chi. Ymhen ychydig amser, ni bydd y byd yn fy ngweld i ddim mwy, ond byddwch chi'n fy ngweld, fy mod yn fyw, a byw fyddwch chithau hefyd. Newn ni weddio. Nefel dad, i ni'n diolch i ti bod ni'n gallu troi ato ti unwaith eto bore yma, fel tad ac fel arglwydd, fel un sydd yn closio ato ni fel ei blant, ond fel un hefyd sydd yn teyrnasu drosto ni fel brenin, fel Duw y bydysawd. Ac arglwydd mae'n rhyfeddol meddwl fod y ddau beth yn wir ar yr un pryd. Dy fod ti yn agos ato ni, yn closio fel tad personol ato ni, ac eto dy fod ti yn teyrnasu dros y bydysawd i gyd. Arglwydd yn rheoli fel brenin ac y byddi di'n barnu fel barnwr un dydd. O arglwydd, i ni'n llawenhau yno ti, ein Duw ni, ein tad ni. I ni'n diolch arglwydd, dy fod ti yn dad da, teilwng o fawl. Dy fod ti yn dduw perffaith, sanctaidd, does neb tebyg i ti. Ac arglwydd wrth i ni ddod ato ti, i ni'n dod yn gyntaf i dyfoli di, i ddiolch i ti, ac i gydnabod ac i ddyrchafu dy enw mawr di. Does neb sydd yn dod yn agos at fod fel tydi. Arglwydd i ni'n diolch i ti am amlygu dy hunan i ni. Arglwydd i ni'n edrych ar y greadigaeth ac i ni'n rhyfeddu at waith dy ddwylo di. I ni'n edrych arno ni arglwydd ac hyd yn oed gyda'r holl wendidau sy'n perthyn i ni, gyda'r holl bethau sydd ddim yn iawn gyda ni, i ni'n rhyfeddu at y ffordd ti di'n creu ni, ac at y ffordd ti'n ein cynnal ni arglwydd. Ac arglwydd yn fwy na dim i ni'n rhyfeddu at y gariad mawr teg ato ni yn athro Iesu Grist. I ni'n diolch dy fod ti wedi anfon dy fab, dy unig anedig fab, i ddod mwyn maddau ein pechodau ni, mwyn ein prynu ni ata ti dy hun, mwyn ein dyrchafu ni o bwll ein pechod a'n gwendid ni, mwyn rhoi bywyd newydd i ni, bywyd tragwyddol i ni, mwyn ein glanhau ni, mwyn ein puro ni, mwyn ein gwneud ni'n bobl dy fwyn di. O arglwydd, i ni mor ddiolchgar i ti. I ni'n diolch i ti am dy ras tuag ato ni yn Iesu Grist. Ac i ni'n diolch am Iesu yn ei fuddod ac yn ei ddarostyngiad yn fodlon dod a byw bywyd perffaith o'i fuddod i ti y tad. Ac arglwydd yn fodlon rhoi ei hunan fel prydwerth dros lawer, rhoi ei einioes dros y defaid. O arglwydd i ni'n mor ddiolchgar ac i ni'n gwbl ddibynnol ar dy ras a dy gariad i tuag ato ni. Arglwydd i ni mor anheiddiannol arglwydd. Ac i ni ni'n dymuno arglwydd, i ni eisiau fod eraill sydd yn ymwybodol eu bod nhw hefyd yn anheiddiannol gweitha eu cyflwr nhw, gweitha eu gwendid nhw fel ni arglwydd, eu bod nhw'n cael yr un cynnig i ddod a derbyn, i dderbyn y gras rhyfeddol yma sydd i ddod iddyn nhw trwy Iesu Grist. I ni'n gweddio arglwydd dros bobl yn ein cymuned ni, falle yn ein teuluoedd ni, ein ffrindiau ni, cydweithwyr arglwydd sydd falle yn dechrau dod yn ymwybodol o'i gwendidau nhw, o'i pechod nhw, o'i hangen nhw arglwydd, o'r syched yna yn ei eneidiau nhw. Ac i ni yn gweddio arglwydd, os gweli di'n dda, yn dy ras, a ni ein defnyddio ni hyd yn oed i amlygu Crist iddyn nhw.
i amlygu ei gwaredwr iddyn nhw, yr unig obaith arglwydd, fel i ni wedi canu, pa obaith sydd i ni drwy'n hoes, dim ond Crist, Crist a'i groes. Ni'n gweddio arglwydd y bydd pobl yn dod i weld hynny yn ein cymuned ni. Diolch am agor ein llyged ni arglwydd, ond ni'n gweddio yn dy ras a ni wedi ganiatau eraill i weld trwy ein tystiolaeth ni. Diolch arglwydd ein bod ni yn fodlon yng Nghrist. Diolch ein bod ni'n ddiffygiol mewn dim yng Nghrist. Fod popeth sydd ei angen arno ni wedi ei dywallt tuag ato ni ac i ni arglwydd yng Nghrist Iesu. A fel i ni wedi darllen fy'n arglwydd am yr ysbryd glân sydd wedi cael ei roi i ni, dy berson di trwy'r ysbryd, wedi cael ei dywallt i fyw yno ni, i eiriol troso ni hyd yn oed nawr yn ein gwendid, ac i'n harwain ni, ac i'n dysgu ni, ac arglwydd i ddwy ni gof y pethau ni wedi ei dysgu'n barod yn y gair. I ni mor ddiolchgar i ti am yr ysbryd glân, ac i ni'n gweddio eto am dywalltiad o'r newydd o'r ysbryd glân, wrth i ni ddod at y air di bore yma. Arglwydd ni'n gweddio nawr wrth i ni agor y gair gyda'n gilydd, wrth i Alu'n ddod i agor y gair i ni, y bydd dy ysbryd di ar waith yn y lle yma, yno ni arglwydd. I ni'n diolch dy fod ti trwy ysbryd yn delio gyda phobl fel ni, ac arglwydd i ni'n gweddio nawr. I ni eisiau clywed y lais di arglwydd. I ni eisiau profi o dy gymdeithas di eto, i ni'n sychedu amdano ti. I ni'n gofyn arglwydd, gad i ni fod yn ymwybodol mai ti, nid dynion, ond ti, dy hunan, sydd yn siarad gyda ni bore yma. Helpa ni arglwydd i fod yn gwrando mas am dy lais di yn y gair, ac arglwydd i fod â chalon gostyngedig i dderbyn, ac i gymhwyso'r gair yma, fel ti yn ein arwain i wneud hynny arglwydd. I ni felly yn gweddio am i ti'n helpu ni yn ein gwendid, arglwydd bydd gyda'r plant, i ni'n gweddio eto yn dy ras nid i plis eu hachub nhw, os nad ydyn nhw wedi eu hachub eto. Arglwydd trigar ha wrth ein plant ni ysgweli di dda. Arglwydd plis ni di amlygu dy hunan iddyn nhw. Maen nhw dy angen di gymaint ag wedden ni dy angen di. Gymaint yma pawb arall dy angen di arglwydd. Ac i ni'n gweddio, plis ni di dorri trwyddo. I ni'n diolch i ti amdani nhw. I ni'n diolch i ti am bob person sydd yn nghlwm a'n cymdeithas ni yma. Ac i ni'n gweddio arglwydd y byddwn ni'n profi dy fendith di, dy fendithion di yn helaeth arglwydd unwaith eto. Arglwydd felly, ni'n cyflwyno'n gilydd i ti, yn cyflwyno Alun i ti nawr, yn einia fe. Arglwydd, diolch dy fod ti wedi gweithio ni galon ac wedi argyhoeddi fe o'r gair eisoes wrth iddo fe baratoi. Ni'n gweddio nawr wrth iddo fe ddod i agor y gair i ni, a byddwn ni'n unwaith eto yn profi ti yn gweithio trwy ddynion mewn ffordd grymus. Ni'n cofyn y cyfan clod a mawl i ti ac i ti yn unig. Amen. Start. Sorry, Wais. Iawn, bore da. Wel, dyn ni'n parhau y bore yma yn ein cyfres ni yn llythyr Iago. Os oes gennych chi Feibl, trwch i ail benod llythyr Iago, a ni'n darlleniad byr iawn heddiw, adnodau 14 i 17. Iago 2, 14 i 17. Os chi'n cofio wythnos diwetha, nath Aaron arwain ni trwy hanner cyntaf yr ail benod, sy'n sôn am ffafriaeth, a sut i ni efelychu Duw yn y ffaith bod ni ddim i ddangos ffafriaeth at eraill. Wel, ni'n symud mlaen nawr i trafodaeth felly bach mwy cyffredinol ynglyn â beth mae ffydd a gweithredoedd yn sut maen nhw'n perthyn i'w gilydd. Felly, Iago 2, adnod 14 ymlaen. Fy nghyfeillion, pa les yw i rywun ddweud fod ganddo ffydd ac yntau heb weithredoedd? A all y ffydd honno ei achub? Os yw brawd neu chwaer yn garpiog ac yn bryn o fara beunyddiol, ac un ohonych yn dweud wrthynt,
Ewch a phob bendith I chwi, cadwch yn gynnes a mynwch ddigon o fwyd, ond heb roi dim iddynt ar gyfer rheidiau'r corff, pa les ydyw. Felly hefyd y mae ffydd ar ei phen ei hun, os nad oes ganddi weithredoedd, yn farw. Ni'n diolch I Dduw am ei air I ni y bore yma. Ar ddechrau mis Medi, sy'n gwneud ffrind newydd sydd yn dist Jehova. Ac wrth I ni siarad cwpl o wythnos yn ôl, nath y sgwrs, fel mae wastad yn gwneud, nath ddod at ffydd yn y pen draw, a nath ddweud rhywbeth fel hyn. Mae gen ti ffydd cryf, mae gen I ffydd cryf, nag yw hwnna'n golygu bod ni'n mynd i'r un lle. Dyna ddweud yna. Sut fyddech chi'n ymateb i'r sylwad yna ysgwni? Sut bydd y person arall sydd felly ddim yn deall y gwahaniaethau sydd rhwng y fi a rhwng Tist Jehova yn ymateb I hynny? Dyma berson sydd ar yr arwyneb yn byw bywyd da. Maen nhw'n mynd i'w cwrdd nhw. Mae gen nhw ffydd cryf yn yr hyn maen nhw'n credu. Sut ni'n esbonio bod ni yn mynd I lefydd gwahanol ar y diwrnod olaf pan mae Crist yn dod nôl I farnu? Sut ni'n esbonio ar hyn o bryd bod un ohono ni ar y ffordd I ddistryw, tra bod y llall ar y ffordd I fywyd trygwyddol? Wel, mae'r atebion i'r cwestiynau yna yn helpu ni I fframio y darlleniad y testun sydd gyda ni dan sylw heddiw. Testun sy'n gofyn am ddealltwriaeth gywir a dealltwriaeth gyflawn o beth yw ffydd achubol. Hynny yw, beth yw'r ffydd sydd yn achub person? So dyna'r cwestiwn mawr sydd gyda ni i'w ateb wrth wynebu ein testun ni heddiw. Beth yw natur y ffydd sy'n achub person I fywyd trygwyddol? I road mapio chydig bach I heddiw, Daf, fi'n credu mae yna rhyw slide gyda bullet points-ish arno fe. Na chi. Reit, rhyw fath o road map ar gyfer ein amser ni y bore yma. Yn gyntaf, beth yw ffynhonell ffydd achubol? Yn ail, beth yw symboliad neu instigator ffydd achubol? Yn drydydd, beth yw gwrthrych ffydd achubol? A wedyn, a falle fwy penodol i'r testun yn olaf, beth yw canlyniadau ffydd achubol? So yn gyntaf ffynhonell ffydd achubol. Os ydych chi'n credu yn yr arglwydd Iesu Grist, os ydych chi wedi cael eich achub, mae gan eich ffydd chi tarddiad goruwch naturiol. Mae gan eich ffydd chi ffynhonell gwirthiol. Mae'r Beibl yn gwneud yn glir, yn ein natur ni, dyn ni'n farw yn ysbrydol. Mae pechod wedi ein torri ni ffwrdd o'r Duw sydd yn rhoi bywyd, ac felly ar lefel ysbrydol, dyn ni'n farw yn ein natur dynol ni. Oherwydd hynny, dyn ni ddim yn gallu credu yn ein natur ni. Dyw ein enaid neu'n ysbryd ni ddim yn gallu troi at Dduw mewn ffydd. Oherwydd, mae ysbryd y dyn naturiol wedi marw a'r corff ar y ffordd I farwolaeth hefyd. Mwyn gallu credu, mae rhaid I ni gael bywyd. Hynny yw, mae angen i'r ysbryd glân ein adfywio ni. Dod â ni nôl I fywyd ysbrydol. Hynny yw, ein geni ni o'r newydd. Rhoi calon newydd I ni. Tynnu ffwrdd yr hen galon o garreg a rhoi calon newydd I ni. Mae hynny yn waith goruwch naturiol. Mae hynny'n waith gwirthiol. Y meirwon ysbrydol yn dod I fywyd. Yr ysbryd glân sy'n bywio cael person. Yr ysbryd glân sydd yn rhoi calon newydd. Fel bod pobl yn gallu credu. Fel bod pobl yn gallu ymateb i'r gair mewn ffydd. Heb i'r ysbryd ddod â rhywun o farwolaeth I fywyd newydd ysbrydol, fe allan nhw ddim credu. So ffynhonell ein ffydd ni yw gwaith gwirthiol yr ysbryd glân yn rhoi calon newydd
i ni. Beth yw symboliad wedyn, neu sbardun ffydd a chibol? Wel, y gair am Iesu Grist. Beth yw'r arf mae'r Ysbryd Glân yn defnyddio mwyn dod â phobl i gredu? Beth yw'r, os chi'n dychmygu rhyw ddarlun o llawfeddyg, beth yw'r surgical tool mae'n defnyddio mwyn cael gwared ar yr hen galon a rhoi calon newydd? Wel, gair Duw. Mae Iago eisoes wedi sôn am hynny yn y bennod gyntaf, bod Duw wedi cenhedlu credinwyr o'r newydd drwy air y gwirionedd. Nôl ym Mhenod 1 adnod 18. Gair Duw yw'r offeryn yn llaw yr ysbryd sydd yn dod â ni i gredu. A sylwch, be mae Iago'n dweud? Gair y gwirionedd. Hynny yw gair penodol iawn. Dim jyst unrhyw eiriau, dim celwydd na gair y gwirionedd, sef yr efengyl, y newyddion da am yr arglwydd Iesu Grist, sy'n arwain ni at y man allweddol yn y sgwrs ges i gyda'r ffrind newydd yna. Beth yw gwrthrych ffydd a chibol? What is the object of saving faith? Wel, Iesu Grist, y gwir Iesu Grist, yw gwrthrych ffydd a chibol. Mae'r ysbryd yn ein geni ni o'r newydd, yn rhoi ffydd yn ein calonau ni mwyn i ni edrych at yr arglwydd Iesu Grist a chael ein hachub ganddo fe. Dyna yw prif waith yr ysbryd. Dyna mae'r Ysbryd Glân wrth ei fodd yn gwneud yw pwyntio pobl tuag at Iesu Grist, codi golygon pobl at yr arglwydd Iesu. Dyna pam mae'n rhoi bywyd i ni. Dyna pam mae'n rhoi ffydd i ni. Dyna pam mae'n defnyddio'r gair yno ni mwyn dod yn ei gredu fel bod ni'n credu yng Christ. So pan ges i'r sgwrs na gyda fy ffrind newydd i, diolch i Dduw, dyna lle ath y sgwrs. Be nath ei ddweud? Mae gen ti ffydd cryf, mae gen i ffydd cryf, nag i ni ar y ffordd i'r un lle. Nid y ffaith bod gynnon ni rhyw ffydd sy'n achub ni. Nid cryfder ein ffydd ni chwaith sy'n achub ni. Nes i'n neud y pwynt yna iddo fe, weithiau, ffrind, dyw ffydd fi ddim yn gryf. Nag e. Gwrthrych ein ffydd ni sy'n achub ni. Iesu Grist, y gwir Grist, fe yw'r un sydd yn achub. I ni'n hoffi soundbites bach nag i ni yn yr eglwys, fel rhyw dywediadau bach byr sy'n crynhoi rhywbeth. I ni'n lyfio'r soundbite bach na, justified by faith alone. Justification by faith alone. Fel, amen, mae hynna'n wir. Ond nath y diwygwyr ddim just dweud justified by faith alone. Wedi ein cyfiawnhau trwy ffydd yn unig. Nath nhw ddweud justified by faith alone in Christ alone. Mae yna wrthrych i'r ffydd. Ffydd yng Nghrist ei hun. Nawr, wrth gwrs, ni moyn ffydd gadarn nag ni. Ni moyn ffydd cryf, wrth gwrs. Ni moyn ffydd sydd yn solid ac yn rhoi sicrwydd i ni. Ond nid cryfder a nid cadernid ein ffydd ni o'n safbwynt ni sydd yn ein achub ni. Fe all person, fel yn ffrind newydd i, gael ffydd cryf iawn mewn celwydd. Dyw hwnna ddim yn achub neb. Fe all person arall meddu ar ffydd gwan iawn, ond mewn gwaredwr cryf. Os yw'r ffydd gwan yna yng Nghrist, fe gawn nhw eu hachub. Nag yw hynny'n gysur i ni sydd yng nghredu yn Iesu, ond sydd wedi profi cyfnodau lle mae'n ffydd ni wedi bod yn wan. Nag yw hynna'n gysur, taw nid eich gafel chi ar Grist, ond gafel Crist arnoch chi, sy'n eich achub chi, ac yn cadw chi'n ddiogel. Mae gennym ni 3 chi yn ein tŷ ni, Sansa, Gito a Brego. Brego i'r efanca. A fel rhan o'r morning routine pob bore. Fi'n mynd i gael bath, dwnnol, mae yn aros ar top y grisiau, barod i fynd, come on dad, dwi eisiau mynd mas am dro.
Mae'n sausage dog ac yn anffodus oherwydd graddiant ei pa mor serth yw ein grisiau ni, dyw e ddim yn gallu mynd lawr grisiau. Mae gorffen rhy hir, mae drad yn rhy fyr, mae'n methu mynd lawr y grisiau ar ben ei hun. So mae rhaid fi pigo fel an bob tro. Pan dwi'n cario brego lawr y grisiau, does ganddo fe ddim hyd yn oed bysedd i ddal mlaen i fi. Mae ganddo fe pawennau, mae unrhyw fath o treol gafel yn ymraichu wrth i fi fynd, ond os oedd e lan i brego gyda'i sausage dog stumps bachau i ddal mlaen i fi, fe ddim gobeith ganddo fe i aros yn sownd tra bod ni'n mynd lawr y grisiau. Mae e'n hollol ddibynnol arno fi yn dal mlaen iddo fe. Dyna pam mae e'n ddiogel. Hyd yn oed, os mae wedyn yn clywed rhywbeth wrth y drws a mae'n dechrau riglo yn ymreichu. Hyd yn oed, os mae'n dechrau reslo nôl yn erbyn fi, mae e'n gi, dyw e ddim mor cryf y fi, dwi'n dal fe'n dyn. I chi sydd â phlant, chi'n gwybod, nid cryfder eich plentyn yn dal mlaen i chi sy'n cadw'ch plentyn chi'n ddiogel, ond eich cryfder chi yn dal mlaen iddyn nhw. Dyna sy'n cadw nhw yn ddiogel. Yn yr un modd i ni, gwrthrych ein ffydd sydd yn achub ni. Hynny yw, yr un sydd yn dal arno ni sydd yn cadw ni'n ddiogel. Ac felly, mae e'n hanfodol bod y gwrthrych yn gywir gyda ni. Mae'n absolutely hanfodol bod gyda ni'r gwrthrych cywir ar gyfer ein ffydd ni, ein bod ni'n edrych i'r gwir Iesu Grist. Felly, beth am Iesu Grist sy'n hanfodol i ni credu? Iesu Grist yw'r Duw ddyn. Fe yw Duw y mab ers tragwyddoldeb sydd wedi gwisgo cnawd mwyn dod i'n byd ni. A dyna'r ddau beth dwi eisiau sôn am gwrthrych ein ffydd ni de. Dwyfoldeb Crist a dynoliaeth Crist. Mae Iesu Grist yn dduw ers tragwyddoldeb. Yn fab i'r tad ers tragwyddoldeb. Mae'r tad wedi ymhyfrydu yn Iesu Grist ers cyn i unrhyw beth chi'n gweld o'ch cwmpas chi gael ei greu. Mae e wedi bod mewn cymundeb perffaith gyda'r tad a'r ysbryd ers tragwyddoldeb, mewn undod perffaith. Nawr, pam bod e'n bwysig bod ni'n credu hynna? Pam bod hynny'n bwysig i ni? Wel, be chi'n credu am achubiaeth? Efe achubiaeth yw just peidio mynd i uffern a mynd i'r nefoedd? Neu ydy achubiaeth yn fwy na hynny? Efe achubiaeth yw'r pen draw mae Iesu Grist yn ei gynnig i ni, sef ein bod ni rhyw ffordd yn rhannu yn y cymundeb yna sydd gynno fe a'r tad ers cyn bod y byd. Mae Crist yn ein gwahodd ni meidrolion, i gyfranogi, participatio yn y berthynas na sydd ganddo fe gyda Duw y tad. Dyna yw pen draw go iawn i'n achubiaeth ni. Mae hwnna'n golygu mynd i'r greadigaeth newydd a ddim mynd i uffern. Ond nod hynny yw bod ni'n cyfranogi yn perthynas Iesu Grist a'i dade. Trowch gyda fi i Ioan 17, os newch chi. Trowch gyda fi i Ioan 17, adnodau 22 i 26. Tra bod Iesu'n gweddio, ar y noson cyn iddo fe fynd i'r groes, dyma mae e'n gweddio dros y rhai sydd yn mynd i ddod i gredu. Hynny yw ni. Dyma beth yw gweddi Iesu drosom ni. Dyma beth yw pen draw nod ein achubiaeth ni. So Ioan 17, adnodau 22-26. Iesu'n gweddio i'r tad. Yr wyf fi wedi rhoi iddynt hwy y gygoniant a roddais di mi. Mwyn iddynt fod yn un, fel yr ydym ni yn un. Mae fi yn ddynt hwy, a thydi yno fi, a hwythau felly wedi ei dwyn i undod perffaith. Mwyn i'r byd wybod mae tydi am hanfonodd i, ac i ti ei caru nhw fel y ceraist fi. I'r tad yn caru ni fel mae'r tad yn caru Crist. O dad, am y rhai yr wyt ti wedi ei rhoi mi, fy nymuniad yw iddynt hwy fod gyda mi lle rwy fi, mwyn iddynt weld fy ngogoniant,
Y gogoniant a roddoes di mi, oherwydd I ti fy ngharu cyn selio'r byd. O dad cyfiawn, nid yw'r byd yn dadnabod, ond rwy fi'n dadnabod, ac y mae'r rhain yn gwybod mai tydi am hanfonodd I. Y rwyf wedi gwneud enw di yn hysbys iddynt, ac fe wnaf hynny eto. Mwyn i'r cariad, ar hwn y rwyt wedi fy ngharu I fod yn ddynt hwy, ac I minnau fod yn ddynt hwy. Yr undod na. Yn aml, I ni'n darllen am yr undod na ar gyfer crydynwyr a meddwl mae hwnna just ar gyfer ni fel eglwys. Bod ni fel eglwys yn un. Amen, ni'n gweddio hynny. Ond mae'n ddyfnach na hynna eto. Undod gyda'r mab. Yn un a Iesu Grist. Ac felly, yn cyfranogi o'r berthynas sydd rhwng Iesu a'i dad e. Sylwch, be wedodd Iesu fyna? Beth oedd gweddi Iesu? Bod y tad yn caru ni fel mae wedi caru Iesu Grist. Dyna yw nod pennaf ein achubiaeth ni. I ni allu cyfranogi yn y cariad yna sydd yn Duw ei hun. Dyna yw y reality I ni sydd yn Crist heddiw. Gwybod a nabod Duw yn gariad ac yn dad I ni. Mae mor bwysig bod ni'n credu taw Crist yw'r mab tragwyddol. Achos mae'r cariad yna ers tragwyddoldeb. Yn y drindod ers tragwyddoldeb. Mae rhaid I ni credu yn y Crist dwyfol. Mae rhaid I ni hefyd credu yn Crist y dyn. Achos sut ydyn ni'n dod I gyfranogi yn y perthynas na? Sut ydyn ni'n dod yn un ar mab ac felly yn profi o gariad y tad? Wel, mae rhaid yn gyntaf delio â'n pechod ni. Mae rhaid yn gyntaf delio ar hyn oedd yn gwahanu'r hen natur rhag dduw. Dyn ni'n bobl ddynol sydd angen cyfiawnder dynol. Dyma nath Iesu Grist ennill ar ein cyfer ni yn ei ymgnawdoliad. Yn ei fywyd perffaith fel dyn, mae e'n ennill cyfiawnder dyn arall I ni. Mwy fyth eto, drwy fynd i'r groes yn ein lle ni, mae Iesu'n delio gyda'n heiogrwydd a'n cosb ni ger bron Duw, fel bod na ddim condemniad mwyach I ni sydd ynddo fe. Fe yw'r dyn sydd yn cymryd ein lle ni. Ac felly mi rhaid I ni credu yn Crist fel dyn, fel cant dyn. Nid rhyw hanner dyn, nid rhywun oedd jyst ar rhyw ymddangosiad o fod yn dyn, ond fel dyn. Achos mae e'n ddyn sy'n cymryd ein lle ni, yn rhoi'r swop perffaith yna I ni drwy ffydd. Ei gyfiawnder am ein anghyfiawnder ni. Ei farwolaeth ar y groes fel bod ni'n derbyn bywyd. Rhaid taw gwrthrych ein ffydd ni yw Iesu Grist ac yntau'n dduw ac yn ddyn. Yr un sydd â chyfiawnder a maddeuant sydd yn rhagori, yn unig fab i'r tad sy'n gwahodd ni I gyfranogi yn y berthynas yna sydd yn Duw ei hun. Fe yw gwrthrych ein ffydd ni. Os ewn ni nôl I Iago, mae hwn yn dito hir, ond mae'n dito pwysig. Dyna pwy oedd gwrthrych ffydd darllenwyr Iago. Nath Aaron amlygu hwn I ni wrthnos diwetha. Pennod 2, adnod 1, darllenwch eto. Fy nghyfeillion, fel rhai sydd â ffydd, gwrthrych, yn ein harglwydd Iesu Grist, arglwydd y gogoniant. Duw tragwyddol. Peidiwch ar rhoi lle I ffafriaeth. Achos mae Crist wedi dangos I ni fel dyn ar y ddeiar beth yw I beidio a dangos ffafriaeth. Chi'n gweld, hyd yn oed yn yr un adnod na, ni'n gweld Crist fel y gwrthrych, a ni'n gweld agwedd o'i ddwyfoldeb ac agwedd o'i ddynoliaeth. Ni'n gweld y ddau fyna. So, ffynhonell ein ffydd, genedigaeth newydd drwy waith yr ysbryd glân. Beth sydd wedi symbolu'r ffydd yno ni? Yr ysbryd yn defnyddio gair Duw. Mwyn beth? Mwyn hoelio ein llyged ni ar Iesu Grist fel Duw a fel dyn, fel gwrthrych ein ffydd ni, ein bod ni'n credu yng Crist. Wedi ein uno gyda fe, yn profi o'i gariad e, a mae gan ffydd fel na
Y ffydd yna sydd yn achub, mae gan y ffydd yna marc. Mae yna ganlyniadau yn ein bywydau ni i ffydd fel yna. Gan canlyniadau anatod i ffydd fel yna. Ac felly, canlyniad ffydd achubol, sef beth mae Iago'n sôn am yn adnodau 14 i 17. Mae hwn yn mynd i fod yn eitha niche, ond cwpl o flynyddoedd yn ôl, fi'n gwybod mae Sam yn mynd i appreciate hwn, ond cwpl o flynyddoedd yn ôl, nath Disney ryddhau cyfres Star Wars newydd, sef Kenobi. Dyna beth oedd enw Kenobi. Mae'n gyfres sydd â lle arbennig i pobl oedran fi, achos mae'n pontio'r bwlch rhwng yr original trilogy, chi sy'n cofio'r 70au a'r 80au, mae'n pontio'r bwlch rhwng yr original trilogy a'r prequels ddath mas pan o'n i'n blentyn. A mae'r episod cyntaf, mae'n peintio darlun reit trist o amgylchiadau y galaxy. Mae'r Jedi, sef y good guys fel petai, maen nhw bron wedi marw mas, maen nhw bron yn extinct. Bron i gyd wedi cael eu lladd. A mae yna grŵp o baddies, sef yr Inquisitors, yn chwilio am unrhyw Jedi sydd wedi goroesi y degawd o erledigaeth sydd wedi bod. A'r peth cyntaf sy'n cael ei ddweud yn y gyfres yma gan y Grand Inquisitor yw hyn. Mae'n dweud rhywbeth fel hyn. Do you want to know the key to hunting Jedi? Patience. Because the Jedi cannot help who they are. Their compassion leaves a trail. The Jedi code is like an itch. Mae'r Jedi yma, y rheswm maen nhw'n cael eu hela a'i erlyd, yw achos maen nhw'n methu helpu a bod yn drigarog. Mae e'n rhan mor greiddiol o pwy ydyn nhw. Hyd yn oed yn wyneb marwolaeth, yn wyneb artaith, maen nhw'n methu a peidio gwneud daioni. Maen nhw'n methu peidio a cadw nôl. Os maen nhw'n gweld sefyllfa'n datblygu lle mae angen help, mae e fel itch yn nhw. Maen nhw'n gorfod helpu. Mae Cristion sydd yn meddu ar ffydd achubol rhywbeth fel yna, ond ar lefel gymaint yn ddyfnach. Pan mae'r ysbryd wedi rhoi calon newydd i ni, pan mae'r ysbryd wedi ein geni ni o'r newydd, pan mae e wedi rhoi ffydd i ni, pan taw Iesu Grist yw gwrthrych ein ffydd ni, pan dyn ni'n un a fe, ac felly'n cyfranogi yng nghariad Duw ers tragwyddoldeb, perthynas o berffaith cariad, fe allwn ni ddim peidio a dangos cariad. Mae cariad a thosturi bellach yn stamp arno ni. Mae peidio a dangos cariad a thosturi yn mynd yn groes i bwy ydyn ni yn y natur newydd yna. Mae e'n itch ar ein cydwybod ni. Mae gwneud y peth iawn nawr fel Cristnogion, mae e fod i wasgu arno ni, nid allan o le o orfodaeth, ond am fod y natur newydd yn deheu nawr, yn sychedu am gyfiawnder, yn sychedu am y da. Gadewch ni ddarllen eto beth mae Iago'n dweud. Fy nghyfeillion, pa les yw i rywun ddweud fod ganddo ffydd ac yntau heb weithredoedd, a all y ffydd honno ei achub? Os yw brawd neu chwaer yn garpiog ac yn bryn o fara beunyddiol, ac un ohonoch yn dweud wrthynt, ewch a phob bendith i chwi, cadwch yn gynnes a mynwch ddigon o fwyd, ond heb roi dim iddynt ar gyfer rheidiau'r corff, pa les yw hwnna? Felly hefyd, y mae ffydd ar ei phen ei hun, os nad oes ganddi weithredoedd, yn farw. Os ydych chi'n nabod Iesu Grist, dwi'n gobeithio bod meddwl am sefyllfa tebyg i hynny, meddwl am sefyllfa lle mae gennych chi'r gallu i helpu rhywun mewn angen, yn enwedig brawd neu chwaer, ond jyst cynnig rhyw fendith arwynebol a cherdded i ffwrdd. Dwi'n gobeithio bod hwnna yn eich corddi chi. Dwi'n gobeithio bod meddwl am hynna yn mynd yn groes i bwy ydych chi. Mae hynny'n wrong.
Mae Duw wedi bywio cael ein cydwybod ni. Mae wedi bywio cael ein synhwyrau ni. Ac yn hynny nawr, mae gynnon ni fel Cristnogion y capacity i wneud gweithredoedd da sydd yn llifo o gariad Duw, sy'n llifo o'r undod na a Christ a'n tad nefol. Mae geiriau Iago yn helpu ni i weld ystyr hynny go iawn. Cofiwch, ni wedi gweud dros yr wythnosau diwethaf, i bwy mae Iago'n sgwennu fan hyn. Mae'n sgwennu at Cristnogion sydd lot ohonyn nhw wedi colli popeth. Lot ohonyn nhw'n dlawd bellach, wedi goffi gadael eu cartrefi nhw. Llawer ohonyn nhw wedi colli eiddo a chyfoeth. Nhw yw rhai mae Iago'n sgwennu at fan hyn. Edrychwch ar ôl y brawd a'r chwaer sydd yn garpiog a heb fwyd. Mae Iago fan hyn yn helpu ni weld, dyw'r Cristion ddim yn rhoi o'n cyfoeth ni, mae'r Cristion yn rhoi hyd yn oed o'n tlodi ni. Meddyliwch am ddameg Crist, y wraig wrth y ffynon. Hi nath rhoi'r dwy geiniog ola yna, yn rhoi o'i thlodi hi. Mae'r arglwydd yn ein galw ni i roi ac i ofalu am ein gilydd yn aberthol. Ond y gwir yw hyn, a nath Aaron yr un pwynt cwpl o wythnosau nôl. Bod ni'n rhoi yn aberthol, bod ni fod i roi o'n tlodi ni, dyn ni'n gwneud hynny yn llawen am fod gynnon ni gyfoeth ysbrydol yng Nghrist Iesu. Oherwydd cyfoeth gwrthrych ein ffydd ni. So ystyriwch gwrthrych eich ffydd chi yn y cyd-destun yma. Dychmygwch os oedd Iesu Grist wedi cymryd yr agwedd sy'n cael ei ddangos fan hyn. Pob endydd, dwi wir yn gobeithio nawch chi ddod o hyd i faddeuant am eich pechod rhyw ffordd. Dychmygwch os taw dyna oedd agwedd yr arglwydd Iesu Grist, bod wedi meddwl hynna a di aros yn y nef yn condemnio ni i gyd i uffern tragwyddol. Dychmygwch sy Crist wedi dweud, all the best, a gadael ni. Nid dyna pwy yn gwaredwr ni. Mae ein waredwr nath osod ei galon a'i ddeheuad ar ei bobl, yr un nath ddod yn dlawd ein mwyn ni a dod i'n hachub ni. Lenny, dwi'n coachio clwb rygbi gwyr, fi'n coachio'r boes blwyddyn 10, Lenny. Cawson ni'n gêm cyntaf ni yn erbyn Bryn Tawe, y derby lleol fel petai nos Iau. Tîm dal foes gyda ni, ond maen nhw'n boes sydd dal maen nhw'n dysgu crefft nhw. Ac ar gwpl o achlysuron, dyma un o'r bechgyn yn cael ei taclo, yn mynd lawr, rhif 7 Bryn Tawe, chwaraewr arbennig o dda, dod dros y bêl yn jaclo, trefel cymryd y bêl oddi wrth y bachgen ar y llawr. A bydde rhai o'r tîm, o tîm ni, o gwmpas y ryc, yn sefyll na'n edrych ar ei gilydd, as if i ofyn, tîm y mewn? Tîm y mewn? Ddim eisiau mynd mewn, ddim eisiau torchi llewis yn mynd mewn a treol achub y boi ma drian. Yn y pen draw, pawb ohonyn nhw yn dal yn ôl, gadael i'n rhy hwyr, y bêl yn cael ei dwyn. Nawr fi'n cofio, ar yr adegau yna, pan o'n i oedran nhw, chi'n gwybod beth bydde fi'n clywed o'r ystlys, o'r touchline? Fi'n clywed, a fi'n gwybod mae dad o dde, achos fe oedd yr unig un oedd acen Yorkshire yn Llandysil, yn gweud i, get stuck in, Alun. Get stuck in. Pai just sefyll na a gadael y boi ma sydd mewn angen ar ben ei hun. Get stuck in. Cer mewn a gwna rhywbeth amdano fe. Mewn ystyr, dyna beth yw anogaeth Iago i ni fan hyn. Peidiwch just sefyll o gwmpas yn dymuno'r gorau i rywun, yn edrych rownd yn disgwyl i rywun arall sortio mas i hangen nhw. Get stuck in. Camwch mewn. Fel nath Crist ar ein cyfer ni, fel nath gwrthrych ein ffydd ni. Edrychwch at Grist, yr un nath torchi llewis ein mwyn ni, ac ewch wedyn mwyn eraill. Mae'n gofal ni, a'n gweithredoedd da ni yn llifo o pwy yw Iesu Grist i ni. Yr un nath camu mewn. Yr un nath got stuck in.
Mae Iago'n cymryd y pwynt yma am ffydd a chibol sy'n arwain at weithredoedd da. Mae'n cymryd e i'r eithaf du a gwyn, ac felly byddwn ni'n ffylied i beidio gwneud yr un peth. Beth mae Iago'n dweud? Os ych chi'n dweud bod chi'n nabod Iesu Grist, ond os yna ddim ffrwyth yn eich bywyd chi, dyw'r ffydd yna ddim wedi arwain at newid, at gonsern, at gariad, at gofal, at camu mewn, mae'ch ffydd chi'n farw. Chi ddim yn nabod Crist. Achos mae nabod Iesu Grist, mae gweld mab Duw am bwy yw e, yn newid ni. Mae e'n newid ni yn ein craidd ni. Felly, anogaeth i chi bod yma, fel mae Paul yn dweud wrth y Corinthiaid, profwch eich hunain i weld a ydych yn y ffydd, chwiliwch eich hunain. Gofynnwch eich hunain yn y lle cyntaf, ar bwy ydw i'n pwyso? Efe Iesu Grist yw gwrthrych ffydd fi? Ydw i wedi rhoi fy ffydd yn y Duw ddyn ddath er mwyn achub fi? Dyna yw'r cwestiwn mwyaf pwysig. A rhag i chi dwyllo'ch hunain, bod Iesu Grist yn wrthrych i'ch ffydd chi pan dyw e ddim, edrychwch i'r ffrwyth yn eich bywyd chi. Ydych chi'n dwyn ffrwyth? Ydych chi'n tyfu ym pethau'r ysbryd? Nid have you got it all sorted, na, ond ydych chi'n tyfu? Ydych chi'n gynyddol yn sychedu am gyfiawnder? Ydych chi'n dyheu am y da? Ydych chi'n dyheu am fwy o Duw? Ydych chi'n dyheu i allu byw yn fwy a fwy ifydd? Ydych pechod chi yn torri'ch calon chi nawr? Ydych enaid chi'n crio o na bawni fel Crist? Ac ydych chi slow bach yn dod yn debycach iddo fe? Achos mae ffydd go iawn yn arwain at ffordd newydd o fyw. Mae'n arwain at galon newydd ac at ffordd o fyw newydd yn ôl patrwm Crist. Nawr, i gloi heddiw, mae yna un cafiat pwysig i roi. Un rhybydd hyd yn oed yng ngoleuni hyn i gyd. Ni'n gallu trystio. Mae Crist wedi achub fi. Mae e'n newid fi. Dwi yn byw mewn ufudd-dod cynyddol iddo fe. Mae mywyd i yn cael ei nodweddu yn gynyddol gan weithredoedd da. Falle bod ni'n meddwl hynna. Ond yn hynny, i ni yn gallu colli golwg ar beth yw gweithredoedd da go iawn. Hynny yw, beth yw ystyr go iawn gweithredoedd da. Fe allwn ni fel Cristnogion slipio i wneud y pethau cywir, ond gyda chymhellion anghywir. Gweithredoedd da go iawn y Cristion yw'r rhai sy'n tarddu o'i ffydd. Mae Paul yn dweud hynny wrth y Rhufeiniaid, no uncertain terms. Mae'n dweud y mae popeth nad yw'n tarddu o ffydd yn bechod. Mae e'n dweud hynny yng nghyd-destun bwyta pethau penodol a gweddmeddwl ni at bethau. Ond mae'n egwyddor sydd yn berthnasol i ni gofio fan hyn hefyd. Mae gweithredoedd sydd ddim yn tarddu o ffydd yn bechod. Hynny yw, mae'r gweithredoedd yna'n methu'r marc. Maen nhw'n syrthio'n fyr o bwrpas Duw ar ein cyfer ni. Mae Duw yn dymuno i'n ffydd fyw ni fod yn tardd, fod yn ffynhonnell ar gyfer bywyd sydd wedi newid. Dyw e ddim eisiau bod ni'n ymddangos bod ein bywyd ni'n wahanol a bod y newidiadau yna ar wahân i'n ffydd ni. Mae eisiau bod y ddau yn dod yn chlwm. Cymerwch weithred fel bwyd o'r tlawd fel enghraifft. Mae bwyd o'r tlawd, mae'n objectively peth da i wneud. Mae'n dda. Dylen ni fel eglwys fod yn cyfrannu at wneud hynny. Peth da yw bwyd o'r tlawd. Mae'r bwyd o'r tlawd sy'n tarddu o ffydd yn sylweddoli fi oedd y tlodyn ysbrydol. Fi oedd yr un oedd yn glawd yn fy ysbryd. Fi oedd yr un oedd yn llwgu yn ysbrydol a nath Duw roi bara'r bywyd i fi. Pan oedd fy NID yn sychedu am fywyd, rhoddodd Duw y dŵr bywiol i fi. Mae Duw wedi bod mor drigarog ata i, a dwi eisiau adlewyrchu hynny drwy ddangos a chyhoeddi cariad Duw fel un sydd yn bwyd yr anghennus.
Nawr, swn i'n gallu, fel Cristion, bwydo'r tlawd am fwy o resymau, na just hynna. Am sylw. I fwydo ego fy hun. Mwyn outdoo'r Cristion neu'r eglwys drws nesaf. Oherwydd teimlad o orfodaeth, oherwydd teimlad o rhyw ddyletswydd. Dwi'n gwybod dyma'r peth iawn i wneud, so well i fi wneud e. Mae pob un o'r agweddau yn methu'r marc. Maen nhw'n syrthio'n fyr o bwrpas Duw ar gyfer ein gweithredoedd da ni. Mae'r cyfan, dyn ni fel Cristnogion fod i wneud, fod i darddu o'n ffydd ni. Fod i'w gymell gan ffydd. Mae hynny'n golygu'r ffordd ych chi'n rhianta, fel plant eich hunain sydd wedi derbyn gras. Y ffordd dyn ni'n caru'r eglwys am fod Crist wedi ei charu hi, a ninnau fel rhan ohoni. I ni sydd ar fendith o fod yn briod a chael gŵr neu wraig sydd yn Gristnogion, mae'r ffordd dyn ni'n gweld ein gŵr neu'n gragedd ni fel rhai sydd yn werthfawr yn olwg y brenin ac sydd wedi ei prynu drwy ei waed e. Mae hwnna'n dod o weld gŵr neu wraig drwy lyged ffydd. Oherwydd pwyslais da a pwyslais cywir y traddodiad diwygiedig a'r gyfiawnhad drwy ffydd yn unig, mae yna peryg o drin ffydd a gweithredoedd fel dau beth sydd yn gwbl ar wahân. Maen nhw'n bethau gwahanol ydyn, a ffydd sy'n cyfiawnhau, ond mae'r gweithredoedd da ni'n bywydau ni yn llifo'n anatod o'n ffydd ni oherwydd pwy yw gwrthrych ein ffydd ni. Y Crist ddath ein mwyn ni. Maen nhw'n ddau beth gwahanol, y ffydd a gweithredoedd, ond maen nhw'n ddau beth anatod. Y ffydd a chybol sydd yn cyfiawnhau ni gerbron Duw yw'r ffydd a chybol sydd yn dardd, sydd yn ffynhonnell i ffordd o fyw newydd. Ni'n diolch i Dduw am ei air. Amen.